name is Yudi. My name is Amber. Dahil wala ngayon si Adrian, kami muna ang lalaro. Ngayong araw ay gagawin namin challenge ay bite, link, and nothing. Bubunot kami kung sino ang magbabite, link, and nothing sa hinanda ni Mamang Item. Simulan na natin! First round! Round! Sige, bunot na. Sige, bunot na kayo sabay. Pakita na, pakita. Anong nabunot? Si Marlene, bite. Si Dadoy. Ay, si Daddy ta si Yoy. Ito mo na kay Dadoy. Si Dadoy, Nate, ta si Yode. Si Amber, Link. Okay. Ang first item ay, wait, si Ate Marlene. Si Ate Marlene ang si Daddy ang magbubukas. Daddy, bukasan mo na. Hindi mo natao. First item, donut! Si Ate ang si Marlene ay si ano muna. Si Ate ang magbabite. Inat mo na ikaw, Ate. Opo. Yan. Si ano na, si Amber. Didilaan ni Amber. Kidadoy na yan. Round. Second round! Bunot na. Pakita. Nothing! Bite. Link. Item, bukasan. Wait, si Amber muna. Tingnan natin. Ano yan? Marlene muna. Kagatin mo, Marlene. Marlene, kagatin mo. Dali mo, si Marlene. Yun na. Di mo na kagat. Si Amber na. Dilaan lang ni Amber. Yan. Ano last, Amber? Bunot. Pakita. Bite si Yude. Nating si Amber. Si Marlene Link. Titignan na. Bite. Luway-luway yun. Magdadaga kay Marlene. Link na yun. Marlene, dahil pagkakanon, link ka lang. Tama. Sana all. Fourth round. Fourth round, hindi fourth. Bunot na. Go. Nating si Marlene, si Yoy. First time. Link. Wala kang gagawin, Marlene, ha? Bite. Magbabite si Amber. Si Amber muna. Si Amber. Wait lang. Si Amber. Tada! Ano yung number? Ano yan? Ano yan? Dilaan mo lang. Dilaan. Laliwan mo yan, Loso. Kakatin namin. Marlene. Round 5. Bunot na. Putut na. Pakita. Bite si Marlene. Si Yude, ano? Nothing. Dito lang. Si Amber ang wait lang, wait. Ikaw, Amber. Ikaw mag... Ayun na. Bite, Marlene. Ano yan, Marlene? Ano yan? Laya! Pailing mo, ipailing mo. Ginger! Kagaton mo. Kagaton mo lang. Bite mo. Aswang ka ba? Kagaton mo. Aswang ka ba? Dito ta dito. Kung aswang din yan eh nakaka... Didilanan ni Amber. Si Yes, Amber ako mo na. nating! Na! Maharap. 6. Bunot na. Pailing na. Pailing na. Nating si Marlene. Bite si Amber Link. Sige. Babaan na. Baba. Mama, baka kita din. Hop. 1, 2, 3. Kagagaton mo lang. Di mo magkano. Hot, hot, hot. Hot, hot, hot. Hot, hot, hot. Ala. Bilangan mo? Dali na. Anong lasa, Ber? Parang. Parang. Kadiri ka. Oh.